Ekero keria bono omonachi ebiina atebire kagoteba buna nigo eki nekerache gotegerwa chitariki ikomi na kianda ande nomotienyi o kianda. Nigo chingaki echi Mugo oyio ore bono ase omonachi ebiina atebire buna nigo abori abagambi naboigo abagavana babere korwa ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti eria ya Kisii koeneki buna ngotwara bare okoigwana na koboria abaatani korwa chinkongo echi chionsi ande ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii koeneki buna nkoba bare abatoererwa ekero keria baganyete okonacha gw'ekegambero Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi naroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Bosio bw'omonachi ebiina Mugo Kamau ase ekegambero ekenene kia Nyamira ekio gekogayana amang'ana ye chindemero nigo chinsemo chionsi chiaikerana ase ogotegererwa ekiina igoro y'orobebe egati y'ekaunti ya Nyamira na Kisii Keroka. Ase omonachi ebiina aganeirie gotegerera ogosaba kwaruetwe, ogosaba gw'ogwonchorwa gw'ekaunti ya Nyamira na Kisii korwa ase ensemo ebwate okogania ase ekiina ekio gochia ase abakoiraneria ase ekiina ekio. So what we do, since, since you did not oppose, I'll say by consent, Yes. Abowakili be chinsemo chionsi mbanyora ribaga ria bene kweegerera igoro y'eng'ana eye. We are running into by admitting them as respondents is confusing further the petition by introducing new issues. Opinion that they should be respondents. And, and you have asked a very good question, my lord. That, uh, For once. Yes. Nonya nigo nigo riberera riaba rigokina, Ekero omwakeli George Morara agania omonachi ebiina kwerusanania ase ekiina ekio. But when Morara you come here and tell me that I should not hear Mr. Otachi, it's just quite unfortunate. Just find it quite unfortunate. Because we also have classmates, former classmates who are here. Do you agree with that? Eng'ana yende yaba gegotuboka nogosagana kw'omo MCA bw'ewodi ya Rigoma Nyambega Gisesa, oyio boigo ore omosoeri ase ekiina ekio, ase omowakili oye Justus Maeche, ateba nakio keirera ogotacha kwaye ase ekoti. Of Shabana. Yes. But uh, my lord, uh, one of the unfortunate things which happened is that uh, some goons attacked him mm. and uh, they were making uh, not uh, so good comments involving the case. Mm. So I wish that uh, all of us, we, we advise our clients Correct. that we, we restrain ourselves from Ase omowakili bw'ensemo ya Kisii Mosota Aichanera chinkwana chi'omo-MC bw'ewodi ya Rigoma Nyambega Gisesa anene mono ase emitandao. Toning down the rhetoric in the social media, this matter is going to end peacefully and everybody is going to have that situation your lordship was saying, a win-win situation. Correct. So he should, that, that the petitioner should start there. Is the person gloating over all over social media. Ase aba bagabana be chikaunti chia Nyamira na Kisii koenekia buna omorembe noro ekero ekiina eke kegenderete ase ekiina kerachie goatorwa chitariki ikomi na kianda omotienyi o kianda omwaka oyo. So kila mtu ajue kwa mwingine, kwa yule mwingine ni kwake. So they tone down their people and they wait for the verdict of the court. Bono nigo chinsemo chionsi chiasabirwe gotwara obotereru anene mono ekaunti ya Nyamira na Kisii ekero ekiina eke kegenderete gotegererwa. Korwa ase ekegambero ekenene kia Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.